Hai anak Adam, berjalanlah di atas punggungku, maka tempat kembalimu di dalam perutku. Wahai anak Adam, manusia, nine mame toaq odaq, berjalanlah kalian di atas punggungku. Pade lampaq bae, mele-mele lampaq. Nggih, yang bemontor, yang bekapal, yang bepesawat. Sejauh manapun kita pergi, mbe pun yaq telaiq, Ibu, tetap tempat kembali kita adalah kubur. Am tulak doang side lemaq eleq tian, ie basen gumi niki, Bu. Hai anak Adam, berbuat maksiatlah di atas punggungku, di dalam perutku engkau akan diazab. Bakat si senggeger ke. Berbuat maksiat di atas punggungku. Macam tan edar dengan mangkin, Bu. Nggih. Untuk mendapatkan cuan aran niki, leq TikTok, an tekiriman bunga mawar, tekiriman unta harganya 150.000. Banin petetoq aurat. Nggih. Mun petetoq-tetoq barang-barang eleq dalam diriq saq mule ndeq tekanggo engat siq dengan. Jangankan yang bukan muhrim, jangankan yang bukan mahram. Kance diriq nine doang ndeq kanggo ngengat. Mu jutaan manusia jari nonton, mun angkat-angkat kere. Au ni, tekiriman unte. Mai kiriman kunte te mek petetoq mah ni uni. Aneh bae aneh uni, tekiriman lecek unte no. Jaget 112.000 ajin, ngilain unte penggitan pepaq-pepaq. Maksiat di atas punggungku, yaq tazab lemaq leq dalam kubur. No, Bapak. Seorang istri tebelen ojok jaoq. Dinaraq liti. Tidak menjaga amanah suaminya. Ndeq tao jaga amanah semaman, teduq-teduq tiari tek lalu peteam juluq rezeki. Tekiriman bilang bulan. Lueq-lueq tan tekiriman. Nggih? Ndeq tao jaga. Ndeqn barang, ndeqn kepen tesinggaq. Nie tesinggaq siq dengah. Nggih? Ndeqn mele penyusuq anak, semaman dengan men penyusuq. Nauzubillah. Maksiat di atas punggungku. Wa yam teazab leq dalam kubur. Wa tu'adzabu fi batni. Lanjut, Bu. Wa tadhaku ala dhahri wa tabki fi batni wa ta'kulul harama ala dhahri wa ta'kulad daidan. Hai anak Adam, tertawalah di atas punggungku. Di dalam perutku engkau akan menangis. Makanlah barang haram di atas punggungku. Di dalam perutku engkau akan dimakan ulat. Pade keleleq bae di atas gumi ni. Ndeq naraq sebab-sebab keleleq doang gaweq. Nggih. Lemaq to temaq nangis, Bu. Nangis dalam kubur. Lemaq eleq dalam tian keno yaq nangis engkuq engkek. Mesaq. Ndeq naraq bae angkene kayu semeton kembeq, ni nasi goreng ni, ni gorengan ni mah, ni pelecing kangkung ni, sedaq tahu. Ndeq naraq kene menu eraq leq dalam kubur, nangis tuatu. Niki, nangis leq dalam gumi niki lemaq Bapak leq kubur niki. Makanlah yang haram, ndeqn keruan sumber asal rezeki niki pokok saq giling doang. Ie molah. Nggih. Coba juluq semeton tie singgaq kepeng juluq sejute. 1.200 oleh lemaq. Nggih. 1.200 seminggu. Ya nendeq dengan bebait, ndaraq kepeng. Niki ndeqn penganak kepeng aran niki, Bapak. Pebai kepeng aran. Ning kanggo niki, Bapak. Nauzubillah, jojoq langan nggih. Makan haram. Araq gaji bilang bulan, ndeq muah tame ngajahang. Ndeq muah tame begoyang, terimaq gaji ndeq bau kurang endah. Hati-hati, makanan haram. Akan gaji bute dengan lain. Begoyang taraq. Laguq ndeq mele begoyang. Gaji mele. Ndeq bau kurang. Telat gaji bau ngerumun. Padahal pegoyan udah gawe. Badan datang jam 10 datang. Ngajahang. Mele gaji pol sebulan. Pire iye jam nu korupsin waktu. Pelajaran untuk tiang pelungguh. Tiang ke perenget diriq endah niki. Makanan haram. Ndeqn hak mut kaken bu kenen niki. Nggih? Hak dengan. Mulan mauq pade due kempek beras. Sekempek mun beng dengan. Mun bagi pisan, mun bagi semeton. Mun jual endah separuh. Tangkap korupsi. 800 karung beras miskin tejual siq kepale dese mbe jaga taoq, tangkep. Beh no. Kepeng. Lueq kepeng. Padahal pade tejari pegawe nike solah bale. Tingkat telu. Padahal ndaraq bae usahe. Nggih. Pade golongan jari pegawe te ndaraq bae tingkat bale. Senine bae sekeq ni telu senine. Makan makanan haram di atas punggungku, ileq dalem tian kelemaq tu yaq menjari kakenan olet. No, Bu, jalan tol tetep inaq siq olet lemaq. Cet, sugul tame kentok langan. Terus jok loang, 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 ni sugul tame bae. Malem ketelun ngempluk tian tebuq bejulu. Kemaluan te ngempluk nah malem ketelun, Pak. Baq dengan. Pun api banggaan kene ke Bapak. Ini kegagah te. Otot kawat tulang saja, tulang besi. Nggih? Geling teroan Bapak dalem kubur. Ndaraq ampun. Puniki ruen jasad, petulak diriq jok kubur, gagah-gagah beleq atas gumi, maksiat, makan yang haram. Tu lemaq tot. Tot nangis. Lanjut, Bu. Pire taun ndeq bedait nih? وتفرح على ظهري وتحزن في بطني وتجمع الحرام على ظهري وتذوب في بطني، في بطني. Hai anak Adam, bergembiralah engkau di atas punggungku. Di dalam perutku engkau akan gundah gulana dan sedih. Dan engkau kumpulkan yang haram di atas punggungku. Maka di dalam perutku engkau akan membusuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Yang tiang hormati dan muliakan pimpinan Majelis Ta'lim, pimpinan jamaah, yang tiang hormati dan muliakan segenap pengurus Masjid Safinatul Islah, yang tiang hormati segenap tokoh agama, pemuka masyarakat, tokoh pemuda, jamaah laki bini, niniq mamiq sanak bije, singkatnya hadirin hadirat rahimakumullah, yang tiang hormati dan muliakan pula Sanakda admin Syiar Lombok yang alhamdulillah malam samangkin niki pulih hadir ngiring tiang pelungguh sami untuk mendekatkan diri ojok Deside Allah Ta'ala melalui kegiatan majelis ilmu. Mudah-mudahan Syiar Lombok tetap menjadi media dakwah serta seluruh pemirsa jamaah saq setia mengikuti tayangan-tayangan Syiar Lombok teicanin berkah umur, berkah irup, berkah rezeki, serta teicanin selalu dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Tengiring bareng-bareng bersyukur Bapak Ibu atas nikmat saq tican malam mangkin niki, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesempatan, nikmat sehat walafiat, sehingga masih teicanin taufik hidayah, masih teicanin cahaya iman dalam diri, sehingga timaq ujan, timaq panas, timaq sakit, timaq sehat, timaq sugih, timaq jeleng, datang te doang ngaji. Niki bukti bahwa tiang pelungguh sami namun care batu emas niki jaq, ndeqn bau teduil wah niki. Iman saq araq ke dalam diri ite niki perlu dipertahankan. Karena modal tiang pelungguh sami hidup leq dunia niki sebenarnya lueq, laguq sekediq kadu. Nggih. Padahal dalam sopoq kisah tamsil kehidupan niki araq sopoq dengan jari arsitek, Bu. Wikan kena arsitek, Bu, nganggut bae. Nggih. Tam kena maq arsitek niki, oh, jual kangkung no. Niki saq minaq bangunan niki, nggih. Niki arsitek. Salah sopoq arsitek sangat luar biasa, Bapak. Wah, sekian ratus pinaqan bale, pinaqan bangunan, Bu, bangunan kelas paten, kelas nomor sekeq doang. Dait mbe-mbe taoq dengan bebangun, nie doang tepite bejulu. Isiq hebat, isiq solah hasil, isiq tepercayaan siq dengan. Maka pada suatu hari, wah lueq laloq bau niki, Bapak. Kepen wah lueq, bangunan wah lueq pinaq. Isiq lueq wah baun kepeng, lueq batin, belakoq nie engkah. Napi basen, Bos? Nyoba mentelah bejulu meh ni. Telah laloq ke nie ni. Terus, kelueq noh pinaqan bangunan ni laguq. Melek mentelah juluq ni wase. Napi basen bos niki? Ah, kanggo mah mentelah silaq wase. Laguq mangkin sendeqman mentelah, pinaqang sekeq bangunan juluq. Pinaqang sekeq bangunan. Pinaqang sopoq bangunan juluq. Oh, nggih. Bangunan niki lante enam. Target 2 bulan, baun jari? Bau. Enam lante. Akhir, karena merasa ini adalah pekerjaan terakhir, muq ie syarat nyaq tebeng istirahat niki, Bu. Mun gawean pegoyan niki, Bapak. Pas 2 bulan jarin bangunan niki, Bapak. Laguq dalam pegoyan niki ada yang berbeda ileq pegoyan saq sebelum. Ileq pegoyan niki lamun campuran semen due sak, jari sesak. Lamun besin saq ulir aran niki, besi 12, mun kadun besi 10. Lamun lawang jendela nanden kayu jati, kayu randu kadun. Atep niki lamun atep saq nomor sekeq, nomor telu kadu. Laguq jarin bangunan niki, enam lantai dalam 2 bulan. Begitu selesai, Bapak, ngelapor ojok saq epeq bangunan. Bos, selesai no pegoyan keno, pas 2 bulan. Hebat mesti dia orang dikena. Nggih. Kan sesuai perjanjian. Memang ahli dia arsitek niki. Ah, niki kunci, Mas. Mun serahan kunci niki, Bapak. Napi basen bos niki, Bu? Nah, nani bangunan eni, kodong saq wah laeq laloq side semeton bareng begoyan kance aku, lueq wah laloq tam tulung ke borong-borongan tutu taoq. Mu tekasup kedoang siq dengan endah siq solah hasil begoyan. Bu nani bangunan saq pinaq embaruq enam lante no, dalam umur 2 bulan itu, jadi umah meside. Berembe idap, Bapak? Tebeng kunci. Ternyata bangunan saq mun pinaqan, mule due sak semen campuran jari sesak. Mule lamun besi 12 kadun besi 10, ternyata ye yaq jari umah nie, Ibu. Tamsil kehidupan niki nggih. Napi makna niki, Bapak Ibu? Yaq jari bale akhirat ite. Ini najaq-ajaq tat gawe. Oh, lamun dunie jeq nomor sekeq. Pagi jam 7 sudah harus masuk kerja. Jangan bau telat. Kiri kanan tan berjam. Ingat kiri, ingat kanan. Nggih. Isi disiplin. Berangkat kadu pesawat, jam 7 teng. Lamun ndeq terlambat, angus tiket. Jam 6 wah taq leq bandara. Si disiplin waktu untuk mengejar dunia. Berarti solah dunia niki. Nggih? Dia kejar dunia, dia sungguh-sungguh dia mengerjakan dunia. Maksimal dia mengerjakan pekerjaannya di dunia. Laguq pekerjaan akhirat, yaq jari bale ni leq akhirat, ajaq-ajaq tan gawe, Bu. Maka penyesalan yang ada. Dengan pacu, nyesel lamun wah mati, Bu. Dengan ndeq pacu pun nyesel lamun dia wah mati. Maka sendeq mat nyesel niki, Bapak Ibu, araq sekeq kunci lamun mele bahagie dunie mangkin, Bapak. Mele bahagie akhirat, Ibu, ngaji. Ngaji. Al-ilmu khairum minal mal. Ilmu itu lebih baik daripada harta. Fa innal ilma yahrusuk. Karena sungguhnya ilmu yang menjagamu. Wa anta tahrusul mal. Sedangkan engkau menjaga harta. Mbe kena niki, Bapak Ibu? Jeke tedem mangkin niki, Bu, berilmu ente. Tejaga siq ilmu. Naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Tindoq dengan alim, mensare dengan alim, Bapak Ibu, lebih hebat dari ibadahnya orang bodoh. Nikilah awinan tujuan tiang pelungguh sami teiraq tebai bilang minggu, Bapak, nggih. Jumat sore, Jumat siang, malam Ahad tengaji. Aden saq sing palahan gamaq ilmu niki mauq nyontloq ileq awak niki, Bapak. Aden araq jari jagaq lemaq ileq kubur. Nggih. Karena Bapak Ibu rahimakumullah, dalam sebuah riwayat dikatakan, niki ku base, qala Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Innal arda tunadi kulla yaumin asyara kalimatin taqulu, ya ibna Adam, tas'a ala zahri wa masiruka fi batni, wa ta'si ala zahri wa tu'adzabu fi batni, wa tadhaku ala zahri wa tabki fi batni." Dait, Embu? Endang masila. Nggih. Niki riwayat niki, Pak. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya bumi niki memanggil bilang jelo niki 10 kalimat. Saq pertame, taqulu, "Hai anak Adam, berjalanlah di atas punggungku, maka tempat kembalimu di dalam perutku." Wahai anak Adam, manusie, nine mame toaq odaq, berjalanlah kalian di atas punggungku. Pade lampaq bae, mele-mele lampaq. Nggih, yang bemontor, yang bekapal, yang bepesawat. Sejauh manapun kita pergi, Mbe pun yaq telaiq, Ibu, tetap tempat kembali kita adalah kubur. Am tulak doang side lemaq eleq tian, ie basen gumi niki, Bu. Cocok niki, Bapak? Cocok pengajian niki? Serengat bae si jamaah medaen. Meres lalo pelecing. Pertama niki, Bu, nggih. Mbe-mbe yaq telaiq, Bu. Yaq tulak doang ojok tian gumi. Timaq saq gagah mangkin niki, napi pun jari jabatan, berembe pun kesolah te. Nggih. Maka dalam sebuah riwayat, Luqmanul Hakim berpesan kepada anaknya, Ibu. Napi base? Manusia niki terbagi menjadi tiga bagian. Sepertiga untuk Allah. Sepertiga lagi untuk dirinya. Sepertiga lagi untuk ulat dan belatung. Bu. Sepertiga pertama untuk Allah, napi saq tulak ojok Allah Taala, Bapak Ibu? Roh. Faruhuhu, roh doang. Berembe-rembe tetaq gagah, Ibu, Bapak. Berembe-rembe tetaq cantik, Ibu. Beli skincare mahal, bedak mahal, pakaian mahal. Badan niki tidak akan kembali kepada Allah. Laguq roh niki yaq tulak, Bu. Nggih? Maka beng makanan roh niki, Bapak. Napi jari makanan? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lamun awak niki ndeq bau ndeq nyampah. Jam 7 wah siap nasi goreng plus telur mata keranjang. Aneh, mata keranjang. Telur mata sapi. Ndeq bau telat nyampah. Jam 12 teng, waktunya makan siang. Engkah magrib, apa aran niki? Makan malam. Wah tatur. Makanan untuk jasad. Terkadang dengan lupa niki, Bapak, makanan untuk ruhnya yang dilupakan. Jeket sembahyang doang, Ibu. Allahu Akbar. Kompor ndeq wah mati lain angen. Koncin montor saq ndeq taon koloq, ye lain angen. Padahal kita sedang melafazkan takbiratul ihram, yang mana haram kita memikirkan sesuatu selain Allah. Kenyeket saq takbiratul ihram, Bu. Pire kengoneq tengenget Allah Taala dalam sembahyang, Ibu? Atau ndeq tuah sama sekali? Ngelamang pikiran nyeket sembahyang. Kangkung ndeq mat bantel ye lain angen. Petihe pertame, rakaat pertame. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Yunin bacaan. Nggih. Bije ndeq nah genti pempes lain angen, Ibu. Selesai salat magrib tiga rakaat. Sama sekali ndeq tuah enget Allah Taala leq dalam angen teniki selama dalam solat. Bu, napi langan taq pete niki makanan roh niki, Bapak? Introspeksi diri masing-masing. Tiang endah niki, Bu, gak peringet diri, nggih. Coba dadar lawan, Bu, nggih. Maka diajarkan dalam fikih. Lamun kenyeket sembahyang, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Husuk niki berusaha berembe ntan saq husuk. Napi maksud? Hadirkan Allah dalam hati. Berembe care te husuk? Terjemahkan bacaan-bacaan saq mut bace leq dalam solat niki di dalam hati. Andet bau laguq ndeq dait kene neno bacaan sembahyang tenu. Minimal hadirkan Allah dalam hati. Allah, ya Allah, ya Allah. Meleset tu lain pikiran teken buluan saq ndeqman masak. Masukkan kembali ke relnya. Allah, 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 Allah. Tu lain angen temalik. Ken madu saq ndeqman tebeng jatah nie. Allah, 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 Allah. Tu lain angen temalik. Ken barang saq ndeqman laku siq ujan. Allah, Allah, Allah. Minimal, Bu, ndeq tao dalam telu rakaat. Mane-mane serakaat taot enget ojok Allah Taala ken dalam saq sembahyang. Bau niki, Bu, betulak, bace diriq masing-masing silaq. Nunasan, Bapak. Tamsyi ala dhahri wa masiruka ila batni atau ala batni. Pade lampaq bae leq atas bungkak. Basen gumi niki, Bapak, laguq ndeq dengah, Bu. Jam tulak doang dalem tian. Wa ta'si ala dhahri wa tu'adzabu fi batni. Hai anak Adam, berbuat maksiatlah di atas punggungku, di dalam perutku engkau akan diazab. Bakar si senggeger ke. Berbuat maksiat di atas punggungku. Macam tan edar dengan mangkin, Bu. Nggih. Untuk mendapatkan cuan aran niki, leq TikTok, ente kiriman bunga mawar, ente kiriman unte harganya 150.000. Banin petetoq aurat. Nggih. Mun petetoq-tetoq barang-barang leq dalam diriq saq mule ndeq tekanggo engat siq dengan. Jangankan yang bukan muhrim, jangankan yang bukan mahram. Kance diriq nine doang ndeq kanggo engat. Mu jutaan manusie jari nonton, mun angkat-angkat kere. Au ni. Kiriman unte. Mai kiriman kunte tie mek petetoq mah ni uni. Aneh bae aneh uni. Tekiriman lecek unte no. Jaget satus, karo belah ribu ajin. Ngilain unte. Penggitan pepaq-pepaq. Maksiat di atas punggungku. Ya emtazab lemaq leq dalam kubur. No, Bapak. Perintah solat lima waktu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, nani nebang kio. Masih terepot. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Nanin kamat. Masih terepot. Salatu khairum minan naum, subuh. Nani nebangun ni. Nggih. Tinggal kaingan malik, Pak. Mare-mare ngase jam 8. Aneh, jam 8 ni. Sembahyang je. Usolli fardhu subha ni. Gabungan antara solat subuh dan duha. Nggih. Mutade sembahyang. Maksiat doang niki, Bu. Nggih. Seorang istri tebelen ojok jaoq. Ndeq naraq liti. Tidak menjaga amanah suaminya. Ndeq tao jaga amanah semame, teduq-teduq tiari tiek lalu piteam juluq rezeki. Tekiriman bilang bulan. Lueq-lueq tan tekiriman. Nggih? Ndeq tao jaga. Ndeqn barang, ndeqn kepen tesinggaq. Nie tesinggaq siq dengah. Nggih? Ndeqn mele penyusu anak, semaman dengan men penyusu. Nauzubillah. Maksiat di atas punggungku. Wa yam teazab leq dalam kubur. Wa tu'adzabu fi batni. Lanjut, Bu. Wa tadhaku ala dhahri wa tabki fi batni wa ta'kulul harama ala dhahri wa ta'kulad daidan. Hai anak Adam, tertawalah di atas punggungku. Di dalam perutku engkau akan menangis. Makanlah barang haram di atas punggungku. Di dalam perutku engkau akan dimakan ulat. Takut pengajian. Demen pesilaq tuan, ye bebas. Ko, burung taruh jual kangkung. Burung tak pite madu. Nggih. Niki pade keleleq bae di atas gumi ni. Ndeq naraq sebab-sebab keleleq doang gaweq. Nggih. Lemaq tu temaq nangis, Bu. Nangis dalem kubur. Lemaq eleq dalem tian kenu yaq nangis engkuk engkek. Mesaq. Ndeq naraq bae angkene kayu semeton kembeq, ni nasi goreng ni, ni gorengan ni mah, ni pelecing kangkung ni, sedaq tahu. Ndeq naraq kene menu eraq leq dalem kubur, nangis tuah tu. Eleq atas gumi kecemoh. Selapuq mut keleleqan, Bapak. Onyaq-onyaq angkat lamut keleleq niki, Bu. Nggih. Lamut keleleq kanggo niki kudenit buka bibih. Nggih. Ini baji. Wah, kelelahan tahan keleleq. Tiang bekelelah ketahan keleleq. Niki, nangis leq dalem gumi niki lemaq Bapak leq kubur niki. Makanlah yang haram, ndeqn keruan sumber asal rezeki niki pokok saq giling doang. Ie maulah. Nggih. Coba juluq semeton tie singgaq kepeng juluq sejute. 1200 oleh lemaq. Nggih. 1200 seminggu. Ya nandeq dengan bebait nenaraq kepeng. Niki ndeqn penganak kepeng aran niki, Bapak. Pebai kepeng aran. Ning kanggo niki, Bapak. Nauzubillah, jojoq langan nggih. Makan haram. Araq gaji bilang bulan, ndeq muah tame ngajahang. Ndeq muah tame begoyang. Terimaq gaji ndeqn bau kurang endah. Hati-hati. Makanan haram. Akan gaji bute dengan lain. Begoyang taraq. Laguq ndeq mele begoyang. Gaji mele. Ndeqn bau kurang. Telat gaji bau ngerumun. Padahal pegoyan udah gawe. Badan datang jam 10 datang. Ngajahang. Mele gaji por sebulan. Pire ie jam nu korupsin waktu. Pelajaran untuk tiang pelungguh. Tiang ke perenget diriq kendah niki. Makanan haram. Ndeqn hak mut kaken bu kena niki. Nggih? Hak dengan. Mulan mauq pade due kempek beras. Sekempek mun beng dengan. Mun bagi pisaq, mun bagi semeton, mun jual endah separuh. Tangkap korupsi. 800 karung beras miskin tejual siq kepale dese mbe jaga taoq. Tangkap. Beh no. Kepeng. Lueq kepeng. Padahal pade tejari pegawe nike solah bale. Tingkat telu. Padahal ndaraq bae usahe. Nggih. Pade golongan jari pegawe te ndaraq bae tingkat bale. Senine bae sekeq ni telu senine. Makan makanan haram di atas punggungku, ileq dalem tian kelemaq tu yaq jari kakenan olet. No, Bu, jalan tol tetep inaq siq olet lemaq. Cet, sugul tame kentok langan. Terus jok loang, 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 ni sugul tame bae. Malem ketelun ngempluk tian tebuk bejulu. Kemaluan te ngempluk nah malem ketelun, Pak. Baq dengan. Pun api at banggaan kene ke Bapak. Ni kegagah te. Otot kawat tulang saja, tulang besi. Nggih? Geling teroang Bapak dalem kubur. Ndaraq ampun. Puniki ruen jasad, petulak diriq jok kubur, gagah-gagah beleq atas gumi, maksiat, makan yang haram. Tu lemaq tot. Nangis. Lanjut, Bu. Pire taun ndeq bedait nih? Wa tafrahu ala dhahri wa tahzanu fi batni wa tajma'ul harama ala dhahri wa tadzubu fi batni, fi batni. Hai anak Adam, bergembiralah engkau di atas punggungku. Di dalam perutku engkau akan gundah gulana dan sedih. Dan engkau kumpulkan yang haram di atas punggungku. Maka di dalam perutku engkau akan membusuk. Auzubillah min dzalik. Kumpulan be barang-barang haram ileq atas bungkak ni. Ndeqn hak ite mut kumpulan bae. Mun paran diriqn hak. Lawan bait kepeng kantor, lawan bait kepeng sekolah ojok bank, mun paran kepeng diriq. Mun sunat kepeng. Mun koloq leq jok onin dateng sekolah mut telang onin, Bapak. Telang kepeng nu 15 jute onin. Eh, jaga buka jok, kok kebetulan beli minyak. Araq doang alasan. Kau boleh tipu orang lain. Allah Taala ndeqn bau siq tipu. Ndaraq mun bagi dengan jari. Apa tu ni? Itelah. Unin ni telah. Kumpul luah. Aset di mana-mana. Kebun di mana-mana. Bangket di mana-mana. Mesaq nepe? Sepengengat. Tapi dari hasil korupsi dan maling. Nggih? Wa tazubu fi batni. Lemaq tu tem yaq embus. Kau akan mencair, kau akan membusuk di dalam perutku, kata bumi. Aneh, bani ente bae. Keras pengajian ni. Wa tafrahu ala dhahri, bergembiralah. Cemoh-cemoh wai leq atas bungkak. Ndeqn keruan masem cemoh, ndeqn keruan sebabem cemoh. Dengan susah mesti nie cemoh. Dengan dait musibah nie kakak-kakak. Ndeqn wah sembahyang, masih nie paling gembira dengan saq sembahyang. Nggih. Ndeqn wah nonton puase, nie betingkat bale. Ndeqn wah besedekah, nie paling lueq dam. Wa tahzanu fi batni. Laguq lemaq tu temaq sedih. Di dalam perutku engkau akan bersedih. Oh, niki kitab niki, Bapak. Cocok niki, Bapak, pengajian? Araq kecocok? Mudah-mudahan cocok, nggih. Yang sekedar nyampean niki, Bapak, jari pembelajaran untuk pribadi, nggih. Mudah-mudahan saq tao jaga diri niki, Bapak. Karena kewajiban tiang pelungguh sami menjaga diri dan keluarga dari api neraka. Napi manik Allah Subhanahu wa Taala, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai orang beriman, jagalah diri kalian dan keluarga kalian dari api neraka. Eh, orang-orang beriman, jaga diri, jaga keluarga, eleq api neraka. Bu, Sayyidina Utsman bin Affan ndeqn wah nangis, Pak, lamun tecerita tentang akhirat. Tapi beliau menangis ketika diceritakan tentang kubur, tentang siksa kubur. Wa anna adzabahu haqqun. Sungguh, azab kubur niki tetu, Bapak. Ya, tetu. Lueq kisah-kisah nyata tentang siksa kubur. Sendeqman kubur doang, Bapak Ibu, niki wah keserem monin, tanaq niki kena. Maka mari kita buat kubur kita sendiri sebelum kita dibuatkan kubur. Mbe kena? Tepinaq kubur niki aden penuh dengan nikmat. Eleq mangkin niki. Napi care? Ngaji. Kerjakan kewajiban-kewajiban tiang pelungguh sami, ndaq adeq niki, Bu, nggih. Solat lima waktu, perajah ilmu, mbe saq rukun, mbe saq sunnah, mbe saq mbatalan sembahyang, mbe syarat sah, niki teperajah. Maka lamun tuah solah entat sembahyang, Ibu, bagus nilai solat tiang pelungguh sami, eraq leq akhirat amal ibadah yang lain, insyaallah ndeq teketuan niki. Nggih. Inilah pentingnya tiang pelungguh sami menuntut ilmu. Wajib tiang pelungguh sami niki nuntut ilmu. Eleq kenyeken saq tumbak laeq kodeq sampai mati, sampai liang lahat wajib penuntut ilmu. Bu, sepertiga untuk Allah, yaitu roh, sepertiga untuk badan, yaitu amal perbuatan tiang pelungguh sami niki. Solah dait, solah gaweq te, Pak, solah yaq dait. In kana khairan fa khairun. In kana syarran fa syarrun. Lamun solah pegoyan, solah ya dait. Lamun bayoq pegoyan, tejaq bayoq dait, Ibu. Niki jelas nggih? Maka tengiring bareng-bareng memperbaiki diri, amal, karena amal niki ya tulak ojok diri tiang pelungguh sami. Iye wah jari kance lemaq di dalam kubur niki. Nggih, amal sembahyang niki, Bapak, ye jari menghalau malaikat Mungkar Nakir untuk menyiksa melalui arah kepala. Pahala sembahyang, pahala sedekah, pahala puasa niki semua akan menjaga tiang pelungguh sami dari kerasnya azab kubur. Oke, semaiq Sayyidina Utsman saq nangis lalo ni, Bu. Ente cerita masalah azab kubur. Niki doang wah. Kemen takut niki. Wa takhtalu ala dhahri wa tadhullu fi batni wa tamshi masruran ala dhahri wa taqa'u hazinan fi batni. Allahu Akbar. Hai anak Adam, berbuat takaburlah engkau di atas punggungku, di dalam perutku engkau akan terhina. Ndeq kanggo takabur, Bu. Ndeq kanggo sombong. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi dzarrah min kibr. Ndeqn yaq tame surge dengan-dengan saq bedoe sipat sombong iliq dalem aten, walaupun hanya sebesar biji zarrah. Aku paling mahal skincare, 700 sajin skincare kaku, nin cerite. Bale kaku paling solah. Kamu bale maq ruan. Mobil kaku paling solah. Kamu ejek-ejek mobil. Takabur. Pakaian paling solah. Segale sifat-sifat yang menjurus kepada kesombongan, ye doang taoqn, maka orang tersebut nanti akan terhina di dalam kubur. Ndeq naraq Mungkar Nakir, Bu. Tentara, kapten, jenderal jari tegiling tedoang, lamun sombong. Niki, Bu. Cocok niki, Bu? Terhina di dalam kubur. Wa tamshi masrurun ala dhahri wa taqa'u hazinan fi batni. Nggih. Berjalan, berjalan dengan cepat, berjalan gembira, iliq atas bungkak, wa taqa'u hazinan. Nggih. Di dalam perutku engkau akan terjatuh dengan sedih. Ero lemaq ke dalam kubur, Ibu. Allahu Akbar. Iki, Bu, nggih. Onyaq-onyaq. Mangkin niki sifat-sifat tercela niki ini saq melekat pada diri seseorang. Bu, ye demen endah. Padahal ndeqn saq toq laloqn, Bapak. Laguq la, lamun bedait kance dengan langit doang raos. Sampai ite ndeq demen dengan. Miliaran raos, Pak. Laguq ngendeng rokok sebiji. Bu, enam lemari gamis keto aku. Tebeliang siq semamek 700 doang aji. Saq sekeq. Lain saq to Malaysia tok tebeliang enem. Ndeq naraq ape dengan ketua? Nggih? Dengan pengajian langan speaker. Suruh besedekah siq pakaian. Mau sedekahan kelambi leq tetangge. Ni siq melalu ngaji, oh ni. Solah dengan kadu melen bait malik. Solah ruam kadu kelambi tetulak meh, oh ni. Ni berembe jage ruen ni. Lanjut, Bu. Lanjut terus, Bu. Wa tamshi fin nuri ala dhahri wa taq'adu fiz zulumati fi batni. Hai anak Adam, berjalanlah di atas cahaya, di atas punggungku. Maka Maka di dalam perutku engkau akan duduk dalam gelap gulita. Semeter lawan 2 meter, Bu. Peteng apa tenang? Mangkin dit bau kurang balon. Nggih? Wah, toaq je penganten laeq masih bapak harus satu suwodoa. Nggih? Masjid terus tenangan lima masjid niki sekali. Nggih? Balen, lantai dua lain je balon. Taman tejulu, balon sepelik mah helm niki gila gundara. Ndaraq sinar niki, terset doang penoq. Nggih. Berjalan di atas punggungku dalam keadaan bercahaya, ndeq bau ndeq araq senter, ndeq bau ndeq araq tangon, meside. Lemaq iliq dalem tian, ketom yaq, duduk dalam keadaan gelap gulita, semeter lawan 2 meter, Bu. Ndeq naraq len tiaq nguit. Niki bahasen kubur, bahasen bumi, 10 bahasa bumi setiap hari memanggil tipaq anak Adam. Mudah-mudahan bau jari pengingat niki, Bu, nggih. Mudah-mudahan adin semakin mendekatkan diri ojok Allah Taala. Berembe pun juaq care. Adeq mauq bae surge VIP niki, Bu, nggih. Araq surge VIP ya bagi orang yang bighairi hisab. Ndeq tehisab peraq iliq akhirat. Araq naq diki, araq. Nggih. Ibu-ibu melen masuk tame surge VIP. Bau. Kuncinya wikan kunci niki. Nggih, ndeq beli loq suare mojok bapak. Be bapak engkai. Nggih. Sedengan sekediq, Bu, nggih. Ingat, lawang surge mele mbe langan mele tame. Laguq no syarat, Bu, kunci. Bahkan tesebutan iliq hadis, lamun sopoq dengan nine mate, "Ma min imra'atin matat wa zaujuha radin." Sai-sai sopoq dengan nine mate, muq selakian niki ride. Ikhlas kene ari. Laeq toh bareng. Laun kejaga anak-anak teni ari ikhlas. Nangis mamen kai. Dakhalatil jannah min ayyi babin sya'at. Ya, tame dengan nine niki dalam surge, mbe pun lawang melen tame langan, Bu. Lawang sedekah langan bau. Lawang ahlul Quran bau. Lawang ahli puase bau. Lawang mbe pun juaq melen langan, Bu, bau dengan niki tame surge lamun ride selakian kenyeken saq mate. Ane mate, ane bejulu sai mate. Niki gambaran, Bu, kebaktian seorang istri kepada suaminya, ride selakian. Macem melen mbe pun juaq langan mele tame surge ye bau. Keistimewaan ibu-ibu. Iki sebagai seorang istri. Jarin kanak nine, masih kodeq ceriten, Pak. Taun ngaji. Dia jaga auratnya. Lamun araq dengan toaq nah meninggal dunia, ye enges dengan toaq leq dalam kubur. Dihentikan siksa orang tuanya. Sengaq beduen bije saq solehah menjaga auratnya. Bisa ngaji, dia jaga solatnya. Lamun masih kodeq atau dedare. Berembe lamun ndeqman baleq, taun ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ye hapal juz 30. Nggih? Laguq ndeqman baleq, Pak. Ditransfer pahalanya kepada orang tuanya, Pak. Timaq saq dengan toaq niki nyeken nonton sinetron drama Korea. Cash, transfer pahale. Karena ndeqman araq catatan amal nie, masih ndeqman baleq. Niki keistimewaan ibu-ibu. Pokoqn malik lamun dari segi doa, da'watul walidah asra'ul ijabah. Doa seorang ibu niki cepat dikabulkan. Lima zalika ya Rasulullah? Kenapa demikian ya Rasulullah? Li'annal um arhamu minal ab. Karena ibu-ibu lebih penyayang daripada seorang bapak. Doa orang yang penyayang, la taskut, tidak akan terhenti, tidak akan tertolak. Bu, angkaq doa bijem solah. Nggih, lamun lumbar begoyan bapak niki atau suami pelungguh sami niki, doa. Doa. Bantu dengan doa. Nggih? Bau, Bu? Aku jamaq tie nen badeq ni sing romo-romo ni. Ite jamaq tie. Nggih? Mudah-mudahan selapuq saq ngaji niki, Bu, nggih, suatu hari bisa masuk surga dari pintu manapun yang dia mau. Amin, base. Abot base amin. Lanjut niki, sampai Isya, nggih. Ya, mangkin niki masih acara leq Dusun Tebu. Wah empat niki wah acara leq oneq kelemaq ni. Allah. Wa tamshi fil jama'ah ala dhahri wa taq'udu wahidan fi batni. Bu, berjalanlah berjamaah. Biase begrup-grup telampaq ke dunie niki, Bapak. Jarang saq mele-mele mesaq. At lalo berdakwah doang empat begrup, nggih. Ya, at lalo jok kembe begrup doang, lalo ngaji begrup doang. Dengan separuh ampure. Lu bermaksiat dong begrup. Mangan jam 12 malam. Kancen 7 olas. Engki lebih embeq sekeq. Bian laeq lu rampok batur. Begrup. Iliq atas bungkak, iliq atas bumi, dalam kemaksiatan. Wa taq'udu wahidan fi batni. Iliq dalam kubur lemaq yaq duduk tokol mesaq-mesaq ndeq naraq kan kance. Ye ampun tesebutan, "Innal qabra yunadi kulla yaumin salasa marratin." Sungguhnya kubur itu memanggil setiap hari tiga panggilan, Bu, tiga kali. Pertama katanya, "Ana baitul wahdah, aku adalah rumah kesendirian." Sampun tebahas niki piran. Niki tunggak pembahasan niki. Nggih. Wal wahsyah wal aqrab. Aku rumah mesaq-mesaq. Ndeq naraq kancem tu. Aku ye balen ulah endah. Sujaul Aqra aran ulah no, Bu. Siu ulu no. Bani, Bu. Auzubillah, nggih. Wal haya. Ana baituz zulmah. Wa ana baitud dudi. Wa maza a'dadta li. Ani tu nin, Bu. Aku endah taoq balen dengan saq gelap gulita ni. Apuh pade sadang, mesti maq pade persiap diriq tame kubur. Parap teni, ya Allah. Ye basen kubur niki, Bapak. Nggih, wa yuqalu annal qabra yunadi kulla yaumin khamsa marratin. Sungguhnya kubur niki lima kali besuara dalam sejelo, Bu. Yaqulu ana baitul wahdah faj'al laka mu'nisan. Aku ni bale mesaq-mesaq, muq pinaq kancem, jauq batur niki nggih. Jauq batur, jauq penghibur. Napi niki? Qiraatul Quran. Bacaan Quran niki, Bapak. Ampure niki. Istiqomahkan baca Quran niki, Bapak, nggih, Ibu. Nggih, mane-mane selembar sejelo silaq, adeq sandeq lupaq laloq. Oh, atas ten goloq Quran ke sempare. Mare entun sekali setahun leq bulan puase doang. Bismillahirrahmanirrahim. Repot si anak. Sadaqallahul azim. Qiraatul Quran niki jari kancen tebuk lemaq niki, nggih. Mudah-mudahan silaq bacaan-bacaan Quran saq mut bace niki, Bapak Ibu, ye jari penghibur lemaq iliq dalam kubur, nggih. Allahu Akbar. Niki peteng dendeng, Bu. Den bau tawar-tawar niki jeti emaq mesaq tepenamaq 100 watt tong kubur peteng doang. Nggih, daq bau tawar-tawar niki. Faj'al laka mu'nisan, qiraatul Quran, wa ana baituz zulmah fanawwirni bi sholatil lail. Kubur adalah tempat yang gelap gulita, cahayai dengan sholat malam, Bu. Istiqomahkan sholat tahajud. Mulai nggih, Mana-mana dua rakaat. Insyaallah. Nikilah peringatan bagi tiang pelungguh sami. Saq ketelun base Luqman baruq niki, Bapak Ibu, Luqmanul Hakim. Saq ketelun. Pertama, sepertiga untuk Allah, yaitu ruh. Sepertiga untuk dirinya, yaitu amal. Sepertiganya untuk ulat. Awak niki, sepertiganya untuk ulat. Napi niki? Niki wah awak niki. Olat doang jumah niki, Bu. Berembe-rembe tetaq solah. Tegiling doang siq olat. Di makanan nia. Maka bagaimana caranya? Silaq tingkatkan amal ibadah. Mudah-mudahan terpelihara jasad tiang pelungguh sami dari dimakan ulat. Oh, araq dengan ndeq tekaken awak siq olat leq kubur, anak, pasti. Mbe niki dengan saq mauq kenikmatan kubur? Pertama, para nabi dan rasul. Terhindari nia dimakan ulatnya, dimakan tubuhnya oleh ulat. Yang kedua, penghafal Quran, ahlul Quran dengan segera baca Quran, dihindari, terpelihara siq Allah Taala awak, ndeq tekaken siq olat leq dalam kubur. Niki, Bu. Nggih. Mele, Bu, niki. Jaga-jaga diri, tebarang-barang jeq niki, nggih. Saling nasehat. Tiang ndeq ngajahang niki, juga kebekesah. Iket berbagi-bagi cerita. Adit saq barang-barang enget, mudah-mudahan bau araq tame mane-mane sekecet, Ibu, nggih. Untuk bekal tiang pelungguh sami menghadapi saq teparan aran kematian, alam kubur, dan kemudian dibangkitkan nanti di akhirat. Mudah-mudahan kita semua masuk surga Allah Subhanahu wa Taala bighairi hisab. Nggih. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya, amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ij'al akhira kalamina wa iyyahum minad dunya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, jadikanlah kalimat terakhir yang kami ucapkan di dunia ini, yaitu kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ya Allah, jadikanlah kalimat terakhir yang kami ucapkan di dunia ini adalah kalimat la ilaha illallah. Ya Allah, ya Rahman, jadikanlah kalimat terakhir yang kami ucapkan di dunia ini, yaitu kalimat la ilaha illallah. Jadikanlah kami husnul khatimah, ya Allah. Jadikanlah kami husnul khatimah dalam kematian kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.